Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, o tin xa danŋa lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke o ki bangandini xa danŋa gede tele Murabitun xubaru loraqe. Ministre ke be ga sefene ti fankan toxo ŋa, a geri Mohamed Lemine Ould Cheikh, ku ŋa o na bangandi xa danŋa, a kata bangandini a ti kasoranten ti Mauritanie jamaane maxa gelli politikin karanŋa, sigale hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa. Jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdelaziz haqqati ke be a do France 24 ku ŋa i gedi taxi deberi a kata a bangandini i ku ŋa nanti anniya sunti i maxa ŋa ku ŋa i ga a manda a sikkande e deberini. Senegal jamaane ŋa i kata i kittun saxa soro filli kamma, kun soro o filli ku ŋa i gedi i tuhuma ke ku ŋa nanti i taqqe mu ɲeme e bakki ke be geni e terroriste ŋa. Xa bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gidi xa danŋa gede tele Murabitun xubarun po fana ngeni i ke be ku ŋa. Ministre ke be ga sefene ti fankan toxo ŋa, a geri Mohamed Lemine Wuld Cheikh haqqati ke be ku ŋa. Ministre ni ngedi kittun kinimi e ku ŋa na betu deberi ken betu ku ŋa a ga sikki gelli maxan kutu n karanŋa, a ke Mohamed Lemine Wuld Cheikh a kata a bangandini a ti Mauritanie jamaane ŋa kasoranten ti maxa ga sikki gelli politique n karanŋa, sigal hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa. A kata a bangandini a ti Mauritanie jamaane noxo ŋa a ku ŋa soro ŋa i du kitanto ɲaani na toxo ti ku ŋa killendi i kina ŋa ke be geni buttudun terende ŋa a na a deberi a do o xadi se surawa i moxo kono moxo be gan xawanta a na ɲi inti se sunti fo o koŋo an danŋa o na a bangandi xa danŋa ministre ke be ga sefene ti fankan toxo ŋa, a geri Mohamed Lemine Wuld Cheikh a di ku digamu bangandi haqqati ke be ku ŋa organisation internationale ke be i ga sikki i ga xilli Amnesty a ga sikki gelli hadamarenme haqqen do a taqqe en karanŋa a ku ŋa i ga kata rapport walla a baranŋa ke rapport ku ŋa a ga sikki sine 2016 u karanŋa Mauritanie jamaane ŋa ku ŋa i gedi i kefu jamaanu ku beni i gemi sigi gelli hadamarenme haqqen do a taqqe en karanŋa ken haqqati yan ku ŋa ke soromandana a ga kata ku digamu bangandini. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa Mohamed Wul Abdelaziz o na bangandi xa danŋa haqqati ke be a do telenka ke be geni France 24 i gedi taxe deberi ku ŋa. Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdelaziz a kata a bangandini i ku ŋa nanti anniya sunti maxa i ga manda sikkande deberini a kata a bangandini a ti jamaane ke sertini ŋa i ga mulla i gi faraxuno a ti fofo su u fe ku ŋa kudo do démocratie n fo sire ŋa a do ke be geni bonne gouvernance a kata a bangandini ku ŋa haqqati ke be i gedi tirindi ku ŋa nanti aw mul sella ga manda sikkande deberini a ti a anniyanti maxa xa sere ŋi i maxa ŋa a ku ŋa i ga mulla i ga wal wutte ganani ɲaana ku ŋa ken sere ga kappa wal wutano ko. O na a bangandi xa danŋa haqqati ke be xubar sanqanu ngedi tirindi i ku ŋa a ti ken haqqati i gana a kiɲi i ku ŋa anti i sesu u kumpana. Harbisa ku ŋa koye ke noxo ŋa ku ŋa parlemani ŋa i di i kittun kinimi e ku ŋa ni i taxe na taxe kurumba pul deberi o na a bangandi xa danŋa ken taxe noxo ŋa ku ŋa député ni ŋa i wi i haqqilun faraxunu me i na fay ku ŋa i gi golli ɲa moxo ni ŋa ku ŋa i ga i sigindini moxo be a suntu ke xo ke be geni constitution ke i na kata jimmi deru xullun kamma kudo i na kata sekke sekkende deberini ke be ga a teŋene ku ŋa gelli constitution faraxunde n karanŋa. O na a bangandi i xa danŋa parti ke be geni RFD Rosso mara ŋa a suntoxo i bureau exécutif ke o na a bangandi xa danŋa sor dantanto o ku ŋa i kata a bangandini ku ŋa nanti i ku ŋa de i bogu parti ke lenki i bogu parti ke xumbene i beri parti ke ku ŋa ami i yaxo on kane e faga a geni RFD o na a bangandi xa danŋa i kata a bangandini i tiwu do fankan parti batte ŋa a geni UPR i wudi batte lenki i wudo i batte ŋa a xumbene o na bangandi xa danŋa i kata conférence de presse deberini kon conférence de presse ku ŋa i ga kata i gambanaxu n koyini i ku ŋa fanka ke i parti ŋa a geni UPR. Tangano n kofo ŋa, o na a bangandi i xada ŋa i di i kittu n kinime e ku ŋa pêcheur nu ku, ku ŋa fa an xanne ke ku ŋa na butudun terende e deberi, o na a bangandi xada ŋa haqqati ke be i gedi butudun terende ke deberi ku ŋa i kata bangandini i ti wudo Mauritanie jamane ɲimmanke mbatte Mohamed Wul Abdel Aziz a do i fanka ŋa a ku ŋa na toxti ku ŋa a gedi sertini ku beni i sigindi ku ŋa a ga a tengene gelli tangiye en kara ŋa i kata a bangandini i ti ku sertini ku ŋa a gemi ya hali ken ku ŋa i wudo jamane ke yimmanke batte ŋa lenki a do i fanka ŋa i wudi batte ŋa lenki i wudo i batte ŋa o xumbene. O nda girino ŋa tan o tengene Tujini ɲa, Tujini sare ro mu ŋa i di kittun kinime nan jofe tori kallaqe ŋa nan daga i jotenŋu jamane ke yimmanke ŋa a keni Mohamed Wul Abdel Aziz haqqati ke be Tujini sare ro mu ku i gi jofe tori ka ke raqe ŋa i kata a bangandini i ku ŋa i ti i muso wo har haqqati bane ku ŋa na toxti ku ŋa ku bitono xo ŋa gradaire ni ɲallini i ɲi i ku ŋa gedi i Tujini ku ŋa kille ke be i ga xilli a rample e ku ŋa i ga i birundo i kompo n xenundini i kata a bangandini ku ŋa i ti Mauritanie fanka ŋa a na digame kita a ke golle ya ku ŋa a na a ko beri jamane ke yimmanke ŋa a kata bangandini a ti yan miskino président ŋa a ti yan korinto président ŋa ken ku ŋa miskino ga na tore ku ŋa i tengene a ya. O nda girino ŋa o tengene e Kazaria, o nda te Kazar tan, o na ti Cité Sonelec, Cité Sonelec sare ro mundi kittun kinime na buttudu n terende deberi nan jofe tori kallaqe ŋa nan daga i jotenŋu jamane ke yimmanke a gedi Mohamed Wul Abdel Aziz i kata a bangandini ku ŋa i ti Sonelec gol ɲaŋano ɲani ya gelli ganni ŋa i retraite tannaxte do sino filli lenki i ga cité ke be e ku ŋa i ga a xilli i ku ŋa Cité e Sonelec ya. O na a bangandi xada ŋa Mauritanie ku sare ro mu ku ŋa i gedi bangandi moxo ke be i ti fanka ŋa a mi demi demande su kinni ya ku kani i kara ŋa i ga dingirani ku be i kata a bangandini i ti ku bitono xo ŋa Sonelec ke ku ŋa yimmanke kurumba yalle haqqati ke be a geri i ku ŋa a kata kuran kutunu bakke i maxa ŋa a do ji ŋa. O na a bangandi xada ŋa i ti ke ŋa fo yani ku ŋa a mi gemi ya beri lomunu ɲani i maxa ŋa i ga a xarangana ku ŋa xaran kompo ŋa ke golle ku ŋa a mi gemi ya Mauritanie fanka ŋa a suntu xo jamane ke yimmanke ŋa a na digame kita a na a ko moxo ke be ga n xawanta. Harbisa a ku ŋa o nda girino ŋa o tengene Pisorno, Pisorno ku ŋa o na bangandi xada ŋa i gen siki gelli tori debe ke sononde en kara ŋa o na bangandi xada ŋa sino 2014 a gene 2014. An nasarani ŋa i kata société ke na texe ku ŋa na ɲille kati i jamanu ŋa. O na bangandi xada ŋa Pisorno ku golli ɲaŋano i kata bangandini i ti har ndanke xumbene ku ŋa i mi kata na i haqqun kita. I kata a bangandini i ti ni xanne ŋa la kati jamane ke yimmanke ɲa. A geni Mohamed Wul Abdel Aziz a geti yan miskino président ŋa i nti mulla a na fo kini ya i fogi fe. Xa ke be geni i haqqu ŋa a na fayi a nan sigi i da ŋa ma i wu katara i haqqu n kitta moxo ke be ga n xawanta. O nda girino ŋa o tengene Procapec gol ɲaŋano ɲa i xadi kittu n kinime ku ŋa nan jofe tori kallaqe ŋa nan daga i jotenŋu jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz i kata a bangandini ku ŋa i ti gedi boxo bak gollu ku moxo be e ku ŋa boxonde ke ku ŋa a di i digi xa harbisa ku ŋa i wu finni i gollu mulla i wu mulla fanka ke ku ŋa a na i taqe ke fi golle ke. I na i yillandi i gollu ma manka i haqqu ŋa i na a fayi ku ŋa i na i kini ya moxo o ke be ga an xawanta i kata i jotenŋunu jamane ke yimmanke ŋa nanti a na a fayi ku ŋa a na i taqe e ke fi golle ke ku ŋa moxo ke be ga n xawanta. O nda girino ŋa tan o tengene musée ɲa, o na bangandi xada ŋa musée ke ku ŋa sappa xore e kata gilli ku ŋa Sénégal in jamane ŋa ken sappa ku ŋa Tijaninko o ngeni ku ŋa haqqati ke be i geri musée ke e ku ŋa i kata gollu u deberini ku gollu ku ŋa a ga texene gele Tijaninkaxun kara ŋa. O na a bangandi e xada ŋa ku gollu ku ŋa i kata ɲana Mauritanie in tori debe ɲa Nouakchott. O na a bangandi e xada ŋa i ga tariqa ke be xili Tijaniya n kaxu ke a suntu xo Haj Malick Sy i kara ngeni ku ŋa ke sappa ku ŋa i giri ti ke Haj Malick Sy i toxo ɲa ku ŋa i geri yere ku ŋa kudo i ga wurginde e deberini i ku ŋa i do Mauritanie sare romu ŋa i kata a foto o gobu u ku ŋa a geni gannin foto ŋa, fotoni ŋa a do kun fotoni i ga tengene gelle Tijaniya n kaxu n kara ŋa ku ŋa i kata i su fatan fancini ku ŋa gelli musée ke noxo ŋa moxo ke be ga n xawanta. Har bisa kunŋa o nda giri dono ŋa o teŋene Senegal jamaane ŋa ɲa, Senegal jamaane ŋa kunŋa i kata i kittun saxa yummu filli kamma, ku yummu filli kunŋa i gedi tuhuma gilli terroristaaxu ŋa. O na a bangandi xa da ŋa baane ke e kunŋa i kata aragana kunŋa gelli chauffeur geni kunŋa i gedi raga kunŋa gelli garage taxi ni ŋa kunŋa gelli Dakaru Njaay noxo ŋa. Fillande ke kunŋa i kata aragana résidence ya a kunŋa. O na bangandi xa da ŋa ku yummu filli su kunŋa i kata a bangandini kunŋa nanti Malin care ero muɲani baane ke kunŋa i kata a bangandini i ta bakka a Tombouctou debe ɲimme ya. Baane ke kunŋa i xa kata a xa tuhuma na kunŋa nanti gollu buru ku beni kiɲa kunŋa gelli Côte d'Ivoire ya kiteren saha danginte ya kunŋa i gedi enquête moxo kebe i kata a bangandini i ti a taxe mi ɲeme e baki i ku ngolli buru ya. O na a bangandi xa da ŋa kunŋa xubaarun diri ti kunda ku yummu filli kunŋa i wu karankar golinto o maxa kunŋa har bisa kunŋa i do o sekke sekke ndewme a ga teŋene i xubaare ŋa. O nda giri no ŋa o teŋene Nigeria jamaane ɲa, o nda ti Nigeria tana o na ti ɲaame, Nigerianko ŋa lenki i kota ŋa i karankar golinto ŋa a kunŋa i ɲaxaminto ɲaani a suntuxu kunŋa sere beni ga frontière ke, frontière be geni kunŋa a ga i do Mali jamaane naxa ŋa, o na a bangandi i xa da ŋa ken frontière kunŋa a geni Tilabir, o na a bangandi xa da ŋa i do Mali naxa ŋa i kata bangandini i ti kurallo moyan mamanka soro kunŋa i geri i xeni ya no ŋa. Haqqati kebe i geri xeni ya kunŋa i kata yummu 10 do o baane kunŋa i kata i kerni bakki Nigerianko ŋa. O na a bangandi i xa da ŋa i ku karankar golinto gedi bangandi moxo kebe i ti haqqati kebe i ga rini xeni ya kunŋa i do mobili ni ri i xa kata mobili ni ɲeri ragana bakki maxa ŋa. A do mobili ni naxati tanani kunŋa mobili i xoro yani kunŋa i mi kata kunŋa i ga mobili ni ku wutu do duya. O na bangandi xa da ŋa Nigeria ku karankar golinto kunŋa i kata i xanne ŋalla a kati i kunŋa Faransinko ŋa a suntuxu karankar golinto ku beni ga a France, karankar golinto ku beni ga Mali jamaane ŋa France, France sare ro mungeni kunŋa i kata i xanne ceddi ya nanta i na a fay kunŋa i gara warini i faba moxo o kebe kunŋa xa har bisa a kunŋa i kata a bangandini i ti jaabindi baane e kunŋa i mi kata a kitta kunŋa a ga giri ku karankar golinto ya. Xubaarun ŋa o ni hantana xa da ŋa ti Palestine jamaane ɲa, o na bangandi xa da ŋa Palestine jamaane ŋa i kata conférence internationale deberini ke, conférence kunŋa a kata deberini kunŋa Iran jamaane ɲa kunŋa, o na bangandi xa da ŋa ken conférence kunŋa i ta tummunde ngeni i yirigi kunŋa i ga a deberini, o na bangandi xa da ŋa i do arayi ku beni gubugu kunŋa ke conférence noxo ŋa kunŋa i ni i kittu unkirime kunŋa i na memugu xanbane kunŋa i do arayi ku beni gubugu i na kata arayi ku gol ɲeŋindini a suntuxo kunŋa gollu buru ku beni ga ɲaana gelli Palestine jamaane ŋa a suntuxo Palestine do Israelinko naxa ŋa i ga fayini moxo kebe i ga i kittu unkinni i mi e kunŋa ku gollu buru ya i ga fayini i ga a karante loniya moxo o kebe. Mare mu terinkano o ra xa ciga o ra xa mama ti xa terinke yendo xa fayinde ŋa lenko ku a kita xa da ŋa xubaru o geni i bangandini xa da ŋa gelli tele murabitun xa katti o bucce xa wara kunŋa ma o gar xa simmandi do xubaru loraxe. Ministre kebe ga sefene ti fankan toxo ŋa a geri Mohamed Lemine Wuld Cheikh kunŋa o na bangandi xa da ŋa a kata bangandini nanti Mauritanie jamaane ŋa kasaronte nti maxa ŋa gelli politique nkara ŋa sigal hadamare me haqqen do a taqqen kara ŋa. Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wuld Abdel Aziz haqqat kebe a do France 24 nkongi taxu a kata a bangandini kunŋa a ti anniya sunti i maxa ŋa kunŋa i ga manda a sikkande e deberini. Senegal n karankar golinto ŋa i kata bangandini nanti i di kittun coxi soro filli kamma kun coro o filli kunŋa i gedi tuhuma gelli kebe geni terroristaaxu ŋa. O ra xa ciga o ra xa mama ti xa terinke yendo xa fayinde ŋa lenko ku a kita xa da ŋa xubaru o geni i bangandini xa da ŋa gelli tele murabitun o tini xa da ŋa o xumbene. Alla ga na duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.